Liga modernsetest põõsasroosidest. Sellest, millised on roosisordid ja kuidas ning kuhu neid valida. Ja muideks, need samad roosid siin suures rõdukastis on samamoodi põõsasroosid. Kõik roosid või roosisordid tegelikult on põõsasroosid. Kui eelkõige räägime põõsasroosidest, kui laiuvatest ja kui me räägime veel modernsetest sortidest, siis ka kuni sügiseni õitsvatest sortidest. Kuna nüüd ütleme 80-ndate lõpuni veel oli oluline just see roosi õie eripära ja värv, lõhn, vorm, mis iganes, siis täna ei ole see enam prioriteet. Inimesed tahavad terveid roose. Enamus roosisõpru teab sellist sorti nagu Robusta. Robusta miinuseks on just see, et augustis nad paljanduvad ehk laasuvad. Siis Saksa aretaja Kortese poolt pakuks alternatiiviks välja Rotter Corsari. Milliseid sorte ja kuhu planeerida? Väikepõõsed, näiteks Fortuna. On eelistatud just laiva kasvu pärast ja just haljastustesse. Nad katavad hästi kenasti peenrad ja siis see tõttu võib ka nimetada neid paibanditeks või pinnakatjateks. Ühed kõige armsamad sordid viimasel ajal ja uuemad sordid võiks nimetada siit Heinzwinklerit, Larissat. Heinzwinkler sobib ka haljastusse. Ja sobib hästi põuastesse piirkondadesse. Tema eripäraks on võibolla see värv. Punane värv, mis ei pleeku põuastel perioodidel ja mis on ka vihmakindlad. Larissal on huvitav omapära see, et kui nüüd need õied vananevad, siis nad langetavad oma pead ise, nii et need nupud kukuvad ise varre otsast maha. Hästi laiu, hästi palju nuppe, ehtne pruudiroos. Karamella, sellised aprikoosi, pruunikad, kollakad toonid. See oleneb kõik ilmast, nii-öelda temperatuurist ja see oleneb alati ka kõik pinnasest. Ja ühed tervemad ja tublimad ja hästi virgad õitsejad kuni sügiseni, oktoobri lõpuni isegi, ma nimetaks ära Alfred Sisley. Hästi terve, hästi atraktiivne värv, et iga päev nii-öelda siis need õied muudavad värvi ja üllatavad. Et uusi roosisorte ei ole vaja tänapäeval enam nii karta, sellepärast, et nad on tõesti järele proovitud, sest et sortiment on maailmas 30 000 või enamgi. Seega peavad uued aretused eriti välja paistma just selle soovitud tervise näitajate või külmakindluse pärast. Seega hästi tähtis on valida endale aega õige roos. Kindlasti tuleks vaadata seda, mis oleks terve ja peaks meie karmidele talvedele vastu, aga muidugi mõelda ka lõhnale. Ja lõhnavad roosid võiksid jääda just sellisesse kohta, kus me istume ja kus meil on terrassid. Roosilõhn on hästi eriline asi tegelikult. Roosil ei ole sellist klassikalist roosilõhna, vaid roosi lõhnast või roosi õiest võib siis leida hästi palju erinevaid lõhnu, alustades samblast ja rohelisest, kuni välja nelgini, kaneelini ja mis tahes maitseaineteni. Et vali endale roos, uuri, milline on tema lõhn ja vaata, kas see sulle meeldib. Kõige parem on lõhna tunda siis varahommikul enne kui päev on alanud.